Dapat rezeki 1 ekor bebek, kita masak ala-ala Purnama aja yuk. Remember pemirsa Raya, ini tuh ala-ala Yupatmi ya. Jadi kalau misalkan nanti ada perbedaan mulai dari penampakannya atau gimana pun caranya, tolong dimaklumi saja. Untuk perbumbuan duniawinya sudah aku tulis di situ ya. Ingat kalau masak bebek bumbunya harus banyak. Kalau nggak banyak dijamin gagal. Jangan lupa bersihkan daging bebeknya dan disayat tipis-tipis biar nanti ketika ngukep bumbunya itu meresap ke dalam daging bebeknya. Di sini aku ngukep atau merestonya itu pakai panci presto viral bentukan labu yang sudah teknologi modern.